Tok toda pensi neli laso amei along neli kedo nangji apotlo. Sitame non abangke nelitum hala pu inut inut phone nangkol, non nangtonpringlo, DC pen phone nangkoldet, SP pen phone nangkoldet lapusi amei ladak pado longle pusi pu. Neli nangpulo amei pulo pado longle ke nelitum ning kehang, nelitum dak Karbi Anglong along itum aron atang alam si itum chethanji. Team Karbi Anglong atum bang hala dak bang asuri asuri, a thousand a thousand monit bang hala dak meeting do bang labang bang thang asiksak le ta ilitum Karbi Rong Asar Amei atum dak chetong alang kasiksak do apot. Lasi nelitum nangkroikre lapen dobor-i kopima nangklemji nangklemlo pusi neli pu. Lasi itum aron along kopima kenangsot jasemet pen ke non itum labangso chatai ke ilitum along non abangke ingnar ajakong do ta ingnar ajakong chichinine mati. Si non labangso Rong Asar Atai ajakong kopilo ma pulo abangke itum ingnar ajakong ta itum chichinine. Non itum Karbi Anglong along song kangtangnei, kethirnei lapen kangchonnei pulote Rong Asar Achatai helo non itum kipudam abang. Lasi anuttin abangphutin non abangke Rong Asar Achatai kopima, Karbi akhei along itum Rong Asar Achatai kopi koso angkung si itum kepon nangji ma, halabangso achatai abang itum non kapangchonnei kachinine kenangsot. Nelitum jasemet pen, nelitum pen pini Meghalaya pen itum Rong Asar nangchetonglo, nelitum chesiklo, আমি ভাবিছিলো। বহুত কেইজন তেনেকুৱা ৰাজনীতি কৰ্মী আছে, ৰাজনীতি কৰ্মী তেওঁলোকৰ নিজৰ মন্তব্যখিনি প্ৰকাশ কৰিছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি গাঁওবুঢ়াসকলৰ প্ৰতি যিটো TVDC বা কাষ্টমাৰী লৰ প্ৰতি যিটো আগুৱাই গৈ আছে, যিখিনি কথা ওলাই আছে, সেইবোৰ কথা গোটেইখিনি সেইটো অপপ্ৰচাৰ বা মিছা কথা কৈ পেলাই অকল মানে গাঁওবুঢ়াসকলক তেনেকুৱা মিছলিড কৰা বুলি তেনেকুৱা কিছুমান ৰাজনীতি কৰ্মীসকলে তেওঁলোকৰ মন্তব্যখিনি প্ৰকাশ কৰিছিলে। কিন্তু সেইখিনি কথা মই গুৰুত্ব দি পেলাই আমি আলোচনা কৰি পেলাই মেঘালয়ত কিছুমান কাৰ্বি যিমান জনগোষ্ঠীৰ ভিতৰত তাত গাঁওবুঢ়া তেনেকুৱা আছে। Amu nanglitum theklongle, হয়তো আপুনি কেতিয়াবা পাইছে বুলি। Karbi Anglong hadak kedo si haladak nangli ahokpet আমি যিখিনি কথা কৈ আহি আছো আজি পৰ্যন্ত, nelitum kopi alam si itum nangthan non bang boma, nelitum nangchechar, nelitum katheklong nangke, Rong Asar atum ajakong kopima, kopisi akenangsot ma, kopisi kethip, halabangso ahokpet alam si pini jasemet pet nelitum nanglitum athengno vanbom. Laso apotsi Meghalaya pen Rong Asar aphan nelitum nanghangdetlo, Meghalaya Rong Asar nanghangdet pen, Meghalaya Rong Asar kopisi nangthan nanglitum chinilo pen. Bisar kedar, chitu chethan, mek langno, no langno, longle phelang alam ke kopima ketok kavem na labang ta Rong Asar si ingsaiji. Hala ta Rong Asar si ingsaiji. Rong ajo jongsi nangli kopine jongsi hemso kekim, kopine nangli kachingthur amo nangli central scheme, state pen kopima nangli rural development a package lapen schemes lo kopima ke halabang ta Rong Asar atum si halabang ta ronji, job card komat si kipi ma, hemso komat si kipine ma lapen kachingthur amo rong rup atum an sang komat ma kecho kereng kopima angton bang ta halabang ta Rong Asar atum si ingsaiji pu nanglitum athengno nangtheklong ke diam bo. Mane nanglitum dona puingra ma song korap dia song kala pen Rong Asar atum nangthan nangke kechokche atum nangthan tap kachobai tap nanglitum puingrang ma. Nanglitum athengno si nangthan daklo ke di. Nangtum mekar mithur don rap katok kave nanglitum non abangke rong nanglitum chedamlo pule nanglitum jirpo jirpi don rap nanglitum somar sumar bang katok kave nanglitum mekar mithur aphan labangso alam phi bangsi nanglitum jepona Rong Asar kopisi ahokpet ajakong ma. Halabangso along abangke ahoklo, lapen halaso keklem kedam angthun abangke Meghalaya, Mizoram, Tripura, Nagaland along ke bang laso atengsi bang 1996 pen dobomlo. 1996 pen dobom pu di pusitame pini arni anta Karbi Anglong along abangke nang ladak nangpinchong chidetlo ke. Akaprek non itum Rong Asar tribal areas along pulo pulo tangte jasemet pen abangke ka inglong la Rong Asar atum si kachingthur amo pen chenglo kopima kala atum si langji, emethang dak mekar mithur rong rup dak chutiki pen chenglo angson kopima keklem kedam abang dak abangke Rong Asar atum si chelana chelahon latum si angson ingsaiji tame Karbi Anglong along ke avedetlo ke. Karbi Anglong avedet kopi apotlo? Karbi Anglong kavedet apot abangke jasemet pen abangke Karbi Anglong rong rup atum aphan jongsi Rong Asar atum aphan jongsi rong arat aphan ajakong tho tho pulo tangte ingnar ajakong nangber un-edet nang pusi jasemet pen kaphere. Ingnar ajakong jasemet pen nangber un-edet nang pu kaphere lapen ilitum aphan labangso ajakong nangpidet nangber un-edet nang lapen nang control un-edet rat kari non son nangparting bom nangchobai bom nangkhai bom nangpachar bom labangso abidi un-edet nang pusi alangtum ke abidi keklemsi pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong along ke, Karbi Anglong lapen Dima Hasao along abangke village court lapen TVDC labangso Traditional Village Development Council ke pini anta alangtum implement ahedet lapen non anta implement thangjang alangtum. Hala ke jasemet pen labangke alangtum methang jongjong ale aphan na ko ta kali na. Alanglitum jasemet pen labangke kaphere nai abangke alangtum hala rural development atangka abang alangtum chepari si longledet na pusi jasemet pen kaphere. Hala pusi alang kaphere, non along nanglitum langtha, TBDC apharman si tangka nanglelo pulo tangte, halabangso tangka abang ke jasemet pet lake, officer atum khoros un-e, council atum khoros un-e, cherai ta longle, transfer ta longle, jat ta alanglitum claim longle, alanglitum ke directly rong atum aphansi nanglo apot tangte. Alangtum council atum isi abang claim un, isi ke claim un kopilo, alangtum konat ne arong, konat ne TBDC along jongsi, alangtum kam keklem heno dak, tangka chopanglindet pulo tangte, halaso TBDC along tangka longri, haladak ke kam alangtum klem ke chopanglim rong pu abang ke alangtum tangka abang khang un. Tangka abang khang un sitame alangtum tangka cholongle, lapen chongtip longle, lapen alangtum labangso tangka abang ke, kopi ho, transfer longle, jat ta klem mane, directly si rong asar along nangpale pulo nangji. Sitame laso alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke aning hanghe lapen kroikredet, lapen halabangso abang ke aning dokledet ajoksi, alangtum abang ke Chobai arong amei. Chobai arong amei abang ke VDC ke alangtum 26 constituency TBDC, VDC seng oke. VDC chairman buku, hala rat chari atum pekok di he. Halaso VDC chairman pensi hala Chobai arong amei abang alangtum nangseng bor-idetlo, tangka asap sap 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 tangka nangli an hala abang bang rat chari atum si bang cherai-etlo, rat chari atum si bang hala chethaklo, alangtum si klem ne klem dak si khei abang nangpachar-olo, ladak si longri abang nangpachar-olo, latum dak don ekar rong rubolong ta nangli halaso mo na chingki ke chethan the nangpachebong nangpachar-olo, hala abang dak alangtum klem. Lasi sitame alangtum jasemet pen lake aning kaheno pulo, jasemet pen iruilemdetpo, asolote jodi Karbi Anglong জনগোষ্ঠীৰ প্ৰতি যিটো আমাৰ আইনীগতভাৱে যিটো আমাৰ অধিকাৰ আছে, যিটো আমাৰ অধিকাৰ আছে, TBDC বা আপোনাৰ কাষ্টমাৰৰ যিমানখিনি আছে, সেইটো যদি লাগু কৰা যায়, হয়তো ইয়াত যিমানখিনি ৰাজনীতি কৰ্মীসকল আছে, তেওঁলোকে আহি পেলাই ইয়াতে আপোনালোকক কণ্ট্ৰল কৰিব নোৱাৰিব। আপুনি কাৰোবাৰ ঘৰত গৈ পেলাই, "ছাৰ, মোক PMAY ঘৰ এটা লাগে, আপুনি মোক এটা নোটপেডত এটা কাগজত আপুনি লিখি দিব, ছাৰ," বুলি আপোনালোকে কোৱাটো দৰকাৰ নপৰিব। কাৰণ যিমানখিনি প্ৰজেক্ট আছে, যিমানখিনি স্কিম আছে, গোটেইবোৰ সেইটো আপোনালোকে প্ৰদান কৰিব। সেইটো গোটেইখিনি আপোনালোকৰ অধিকাৰ। Hala abang ke jasemet pen ke nanglitum along ajakong si dosi, halabangso abang ke alanglitum abang ke aning hanghe athe rural area along ke, rong arat along ke jasemet pen abang ke labangso rural development scheme si rong asor aphan anuttin mana kengkok lai. Nang hala dak dunde nangliphan si dunlo pune nangliphan ke hemso nangpipe, nangliphan ke job card nangpipe, nangliphan bill nangpipe, nangliphan nangtheri ji mati. Si hala abang si jasemet pen kaphere ke hala si non kaphere alanglitum. Lasi non jasemet pen labangso along penang an dak EM MAC atum kadokave asitin a constituency along EM lapen MAC atum abang ke latum ke rong asar aphan ke chairman pi amat ilongle ke latum kipu. Anut anut aphan complain kipi, anut aphan latum lapu labangso complain kipi rong asar aphan chairman pi ma pilongle pu. Mane rong asar aphan chairman pipedet ke sang doi ma. Sang doi ma itum. Lasi non apor abang ke ilitum rong asar aphan non abang jakong, rong asar aphan jakong nangpabom kopilo iklem ke, labangso chairman aphan sitame aron ketok elo tong ilitum. Aron ketok elo, aron along abang ke rong asar aphan chairman pivek nangpo, governor ke reply nangji elo labang ke agreeable. Sitame village police pen town police abang dak cherap dunlok pusi, village police, town police kenangsot konatlo, village court along si itum kenai. Bisar kedar along si itum ke town police lapen village police ke itum kenai kali. Amat halabangso cherap lok pusi thak vet bangso padokoklo. Lapen ilitum Karbi Anglong along non TBDC ko, TBDC ko-an si kedo ma halabangso list latum angton submit nanglo labang ke PD project director along si itum pale-etlo, alang neli methang jongjong masi alang kipilo. Neli methang jongjong itum chetongdun si PD project director aphan ke ilitum si la TBDC list ko-an ma kedo ke alangtum aphan pilo, lasi alanglitum ahin pen non survey vangpo. Survey vangji. Karbi Anglong along total VDC, TBDC ko-an si kedolo. Nanglitum nanglo ateng pen labangso list ateng pen laso amen ateng pen nanglitum along labangso laso rong along lason arong doma. Lason arong asar doma. La-an amonit aphai doma ko. Halabangso nangkelang achari aphan hadak survey aphan alanglitum non vangpo. Halabang ingkung isi lo. Lasi non abang ke labangso ingkung along EM MAC atum ke kroikre pin paduta. Sitame ilitum kachesong ningkan phli pho penang chesong song kora phli rong asar atum chelangpet chetopet itum kachesong angthun meme pin berjok CEM Tuliram Ronghang abang ke alangli kaphere lone, bade aning keme lone, pini an ke rong asar aphan chairman pinangji pu ke alangli pupelang. Alangli inut nang ne pupelang, ta kadokave atum ke pilongle pusi puthip. Alangli kaphere lone ilitum aphan non abang ke nangchut puna ta kaphere. Nangpidun ta kaphere lapuson doklo doklo. Nangpidun ta ai lapuson chober un-e ta kaphere doklo. Pipe ta ai lapuson pipe ta lapuson kopinone nangklem nang council along nangphri thang ni dong ni dong phere ni dong de. Yo, lapuson angkungsi non lapu kedolo. Lapen adung chunang ke labangso along cherap chitu nang-ekroidun thip abang ke alangli Elwin Teron sir akehai abang alangli council along advisor lo. Ladak alangli sitame labangso rong amei along abang ke seng nangpo lapen dak pathir nangpo si alanglitum pen chingki chethan si itum aphong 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 chingki pensi labangso along penang alanglitum ardi nangpidunlo. Si hala si angkung si lo lasi jasemet pen non abang ke rong amei along abang ke itum non pen ningje thim nangpo. Rong amei rong asar aphan tangka nangkele, ala tangka abang ke labangso tangka abang ke rat chari along keklem atum abang ke alangtum panglim longledet nangpo. Rong amei aphan tangka nangkele atangka abang ke rong asar aphan nangle nangpo. Jiman kini jonogoshtir proti, gaonburahar proti ba rural development scheme proti jiman kini toka ase, directly hei toka kini gaonburahar hatot ahibo lage. Aji pura ami ei kotha monot rakhibo lagibo. Lapen adung chunang ke latum nangkelang party keklem atum, labangso rong amei atum abang ilitum aphan Karbi akhei abang nangpachethak jam nangpachethung jam halabangso abidi abang klemkledet nangpo. Si halabangso abang jasemet pet non TBDC alam lapu 1996 pen alam kecheng alam chethan lo Karbi Anglong along chuning tangka nangle ke 88 crores Karbi Anglong angkangpi aphan Garo Hills along itum pen binchar adim pen, itum pen monit aphai ta binchar adim Garo Hills ke amo Meghalaya angkangsi kedolo, haladak ilitum pen binchar adim na. Ilitum pen amonit aphai ta nangjum chedang anda, ilitum along chuning ningkan si nangkele 88 crores, bang adim along tangka nangkele Garo Hills along lele 697 crores. Lake rong amei aphan apharman chot. Lake neli le kaningje kali, nanglitum Google along le chetong, non lang internet along le lang nangli, amo along le nangtum arjudun na chini ko-an tangka ta kelong ma puke. Karbi Anglong proti juakali 26 constituency proti 10,434 square kilometer proti juabar Karbi Anglong karone matro 88 crores toka ahise rural development proti. Kintu Garo Hills amatke horu, amatke ta jonosongkhya kom, kintu tar toka ahise juabar 697 crores. Amatke ke parthokko to bole ta sok, kacheprek ta sining longle na. Halabangso tangka ke a development kedo ta rong arat si development doji. Akam keklem ta rong arat si akam keklem. Atangka kilu ta rong arat si tangka account along ta tangka ludi pulo tangte. Atangka halaso 697 crores si Garo Hills atum tangka chethak lo kente. Ta non dak ke lapu kali de. Iyat kiya hoise. Ladak ke non ke tangka asapso la 88 crores la tangka ta labang ta rat chari atum panang panghun na. Rat chari atum nangthak lang. Lapen rat chari atum khei angbong nangpachar ula. Atangka abang ta inut phai pocket along chethap lang. Akam ta patang ti ta dolang. Amat Karbi atum ke inglong ri tiki rong ente, soksu tiki rong lo ke. Hala soksu tiki ta lang Karbi si ke-ong pini ke yo. Si akesung ke son suri Karbi akhei along kesung dolo si non apor abang ke ilitum athepi. Neli pubomlo, jasemet pet non apor ilitum along nangkele, non labangso chatai ke, la non itum dak kachetongji atum do-an la non dak Karbi Anglong TBDC propose chairman atum, rong asar atum ko-an ma dak do-an atum lo ilitum hemprek palongji palongle ta ilitum si jakong dolo, khei aphan pajok pani pajok pani beti itum si jakong dolo, khei aphan ko-an itum pajok pani pavir klungji ko-an si aphrang kami khei isi, ingthul isi, eklai vet padui padui ta rong asar atum si non la jakong kedo. Nanglitum labangso keklemji, labangso kamatha abang nanglitum labangso ning hang ma hanghe ma labang keklemji aphan matha ma matha ma. Nelitum ke nangtum koson an angkung si kedam ma. Ko-an angdeng si karjapji ma, ko-an angdeng si keklem kedam ma, kaike nanglitum ke nang-arjap dun mere nelitum. Si non apor abang ke nelitum Karbi akhei atum neli lasi neli ningje le ke. We are as strong as we are united, as we are weak, we are divided. Ilitum kai strong ke, ilitum ke chingrum pen, tapi strong ilitum jakong kami, ilitum kachethak pusi jakong kami. Karbi akhei ilitum lang ya. Jasemet pet non apor. Ilitum Karbi Anglong atum lang sinang, Karbi Anglong along angkangpi Karbi Anglong atum lang nangpune, ilitum phan, aru isi pen itum phan thomvet. Karbi Anglong atum three, Karbi aphai, Karbi Anglong tribal atum ko-an kedo ke, Assam angkangpi along 3% vet. Karbi Anglong along kedo pulote Karbi ilitum ke 40% vet. Tapi neli la chiki bisi vet Karbi si, okon ma jiman ke jonogosti ase, jiman ke somprodai ase, halaso akhei chiki vet si, pini nangli dhorom amen nangli chethak lang, pini nangli party amen nangli chethak lang, pini nangli song amen nangli chethak lang, pune Karbi pu akhei konatsi dolang. Inglong aso akhei konatsi dolang. Lasi non apor jasemet pet itum pachingriji, pachingrire, pachingrumde, pachingrumre, klemji, klemkle ta non apor abang ke rong asar atum alongsi jasemet pet aheni ta dolo, anutbak ta dolo, kopi ma keklemji abang non rong asar atum alongsi jakong do.